Bonswar bann fans ek fami Lotover. Mwa me, zoli mwa pou bann fidel Lotover, me pli zoli ankor bann mama. Lotover so garanti Big Win peye bank sek minimum 2 milion roupi pou sa kat dernie tiraz mwa me. Vre fet mama, se avek Lotover. Alor, pena pou tarde, 3, 2, 1, top depar. Mo rapel zot, bann ofisie GRA, ofisie de la polis de jeu ek bann ofisie Lototech pe siperviz nou tiraz. Kom dabitid, mo rapel zot ki kat dernie tiraz Lotover pe ofer zot Big Win 2 milion roupi. Pou pa rat ou sans, zwe li tiraz miltip, pli sinp. Premie boul pa pou tarde, medam e mesie, bonn sans ankor enn fwa a tou nou zwer. Pran zot tike an me. Premie boul, découvrons tous ensemble, c'est le numéro 19. Vandredi dernie, 47 zwer inn partaz Big Win. Sakenn gagn plis ki 28 000 roupi. Zot kapav fini koumans gat zot mama apartir aster la mem. Deziem boul, se nimero 9. Pli zoli, dan 10 distrik Moris, ikonpri Rodrig, partou Lotover inn fer bann ere. Zoli partaz apel sa. Trwaziem boul, medam e mesie, trwaziem boul, se le nimero 12. Samem dir, Lotover fasil zwe ek fasil gagne. Peye bank sek sa. Ala li la, katriem boul. Vini, get bien. Se nimero 16. Ena Lotover Facebook Contest osi, kot ou kapav partisipe ek ofer ou mama enn ankor pli zoli kado. Chek bann paz Facebook pou plis detay. Sinkiem boul, se nimero 22. La, zafer koumans vinn serye, kar avek zis sis bon nimero osi, ou pou kapav met enn sourir dan ou leker. Siziem, avan-dernie boul, se nimero 2. Alor, sispans, sispans, pasians, pasians. Setiem e dernie boul ki kapav fer ou vinn milioner. Setiem boul, se nimero 6. E vwala, ou ena tou le set bon nimero tiraz zordi devan lor ou lekran. Rezilta tiraz mardi 20 me an ord asandan, nimero 2, 6, 9, 12, 16, 19 ek 22. Lotover so Big Win peye bank sek fer enn gran gagnan ki'nn gagn Big Win 2 milion roupi. Lotover fer li refer net. Prosin randevou Lotover pou vandredi 23 me. Pa enn, me 2 milion roupi pou kapav selebre bann mama kouma bizin. Bye bye, Manishma for Lotover from Lototech Studio. Lotover, nou refer.